Mae'r ddeddf troseddau economaidd a thryloiwyd corfforaethol wedi cyflwyno'r newidiadau mwyaf i dir cwmnïau ers 1844, gan gynnwys newidiadau pwysig i gyfraith cwmnïau'r Deyrnas Unedig. Fel rhan o'r newidiadau hyn, mae gan gofrestrydd cwmnïau Cymru a Lloegr 4 amcan newydd i'w hyrwyddo. Maent yn darparu fframwaith ar gyfer sut mae tir cwmnïau yn gweithredu fel sefydliad, o arwain ein penderfyniadau i ddefnyddio ein pwerau newydd. Mae'r amcanion hyn hefyd yn berthnasol i gofrestryddion cwmnïau yr Alban a Gogledd Iwerddon. Mae amcanion 1 a 2 yn ymwneud â ffeilio a chadw gwybodaeth wir a chywir ar gofrestr y cwmni. Byddwn yn sicrhau bod unrhyw un y mae'n ofynnol i fynd gyflwyno dogfennau i ni, fel cyfarwyddwyr cwmni neu asiantau yn gwneud hynny. A bod y wybodaeth y maent yn ei darparu yn cael ei darparu'n briodol. Mae hyn yn golygu, yn ogystal â sicrhau ei bod wedi ei ffeilio ar amser, rhaid i'r wybodaeth fod yn wir ac yn gywir. Os ydym yn derbyn gwybodaeth sy'n anghywir neu'n anghyflawn, mae gennym bellach fwy o bwerau i'w herio, ei newid neu ei dileu'n gyflym. Mae'r pwerau hyn hefyd yn ein galluogi i ddelio ag unrhyw anghysondebau rhwng gwybodaeth newydd a chyfredol ar y gofrestr. Efallai y byddwn yn cysylltu â chwmnïau i ofyn iddynt gymryd camau i'w datrys. Mae amcan 3 yn ymwneud â'r wybodaeth sydd ar gael yn gyhoeddus ar gofrestr tir cwmnïau. Mae angen i ni sicrhau nad yw ein cofnodion yn creu argraff anwir neu gamarweiniol i aelodau'r cyhoedd. Felly yn ogystal â chywiro pethau'n gyflymach, bydd gennym hefyd y pŵer i anodi cofnodion cwmnïau i roi eglurder. Ynghyd â'n set ehangach o bwerau, dros amser bydd hyn yn cynyddu ymddiriedauth a hyder yn y wybodaeth ar y gofrestr. Mae amcan 4 yn cwmpasu ein gofyniad i atal cwmnïau ac eraill rhag cyflawni neu hwyluso gweithgareddau anghyfreithlon. Byddwn yn gweithio'n fwy effeithiol i fynd i'r afael a throseddau economaidd drwy ein hyb cuddwybodaeth sydd newydd ei lansio. Byddwn yn darparu cefnogaeth gyflym a chynhwysfawr i ymchwiliadau gorfodi'r gyfraith ledled y Deyrnas Unedig. Bydd hefyd yn haws ac yn gyflymach i ddioddefwyr twyll dynnu eu gwybodaeth bersonol oddi ar y gofrestr. Trwy ein pwerau newydd a gwell, bydd yr amcanion newydd hyn yn ein helpu i wella cywirdeb ac ansawdd y data sydd gennym, a mynd i'r afael a chamddefnyddio cwmnïau ar y gofrestr. I grynhoi, amcan 1 yw sicrhau bod unrhyw berson y mae'n ofynnol iddo gyflwyno dogfen i'r cofrestrydd yn gwneud hynny, a chydymffurfio ar gofynion ar gyfer cyflwyno priodol. Amcan 2 yw sicrhau bod y wybodaeth sydd ar y gofrestr yn gywir, a bod y gofrestr yn cynnwys popeth y dylai ei gynnwys. Amcan 3 yw sicrhau nad yw cofnodion a gedwyr gan y cofrestrydd yn creu argraff anwir neu gamarweiniol i aelodau'r cyhoedd. Amcan 4 yw atal cwmnïau ac eraill rhag a. Cyflawni gweithgareddau anghyfreithlon neu b. Hwyluso gweithgareddau anghyfreithlon gan eraill. Ewch i Changes to UK Company Law .campaign.gov.uk/KE am fwy o wybodaeth.